Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Adi kita yana hini nga lugar, an Perseveranda Memorial Park. May-ada yana ginudumara nga paglubong. Didi hini nga lugar, ini. So, an mga taga Catbalogan dida nga waray pa mga lote didi ha Perseveranda, gini-encourage ko kamo nga kumuha didi kay didi malimpyo, organisado, ngan sinisiring nga, ano, komportable kamo didi. So, makikita niyo ini nga ira mga mausoleo. Tuman. So, ini, sad to say, waray na ini yana, waray na ini yana nga, ano, nga lote. So, ubos na po. So, an iyo na la makukuha, an mga sugad hini, di man. Ito, mga lone lots. So, may-ada kita durudilain didi nga lone lots, may tinatawag kita didi nga single lone, double lone, ngan han junior garden. So, an ira didi pag-abri han Perseveranda Memorial Park is alas 6 han aga ngadto, ngan pagsara ngadto alas 6 han gab-i. So, kun halimbawa, maabutan kamo didi hin alas 6 han gab-i nga adi pa kamo sulod, diri kamo oobligahon paggawas. An diri la pwede sumulod, an tikang ha gawas. So, diri na hira makakasulod ngadi pag alas 6 na. So, an kaupayan la didi ha Perseveranda kay bisan masirom na, maabot na an alas 6 gab-i, may-ada hira didi gin-o-on nga mga street light para at least diri ura-urahin ka masirom. So, mapawa ini. Like dida han November 1 anto, han All Souls Day ngan All Saints Day, mapawa gud talaga didi. So, kun may-ada kamo mga kilala nga mga ahente or dinhi ha akon vlog, pwede kamo mag-message if ever may plano kamo kumuha. Pwede liwat kamo mag-subscribe ha akon in my YouTube channel kay Mario Richie Cecilio, kay ako pwede man liwat ako ha iyo mag, ano, personal nga kumadto pag-explain about han mga prices. So, an tawag hini nga service is interment. So, ini nga interment, asya ini an sinisiring nga an proseso han paglubong. So, an interment, sugad hini. So, may-ada na ito hiya tent, may-ada na ito hiya, like, mga lingkuran, sugad hini. So, asya ini an sinisiring nga interment. Okay? Sugad hini. So, kon makikita nyo,